Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн тата Шупашкар хулин илемӗн авторӗ Илья Юрьев ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ун ячӗпе хисепленекен 4-мӗш ӳнер шкулӗнче ҫулсеренех вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе 10-мӗш хут иртнӗ уява эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти 180-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫулӗсемпе пӗчӗк пулсан та Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен тата Шупашкар символӗсен авторӗ Элли Юрьев пирки итлеме шӑпӑрлансене уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Чӑваш халӑх художникӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни, Пӗтӗм Раҫҫейри Геральдика пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Элли Юрьев тӑван халӑхшӑн тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене шутласа ҫитерме те ҫук. Эпир паян 180-мӗш ача садӗнчен 20 ачапа килтӗмӗр. Элли Михайлович Юрьев ҫинчен паллаштарчӗҫ. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Пӗчӗкренех ун пултарулӑхӗпе паллашнин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине кунта тӑрӑшакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫулсерен Элли Юрьев вулавӗсене ирттереҫҫӗ. Ун вӑхӑтӗнче ӳнер шкулне килекенсем алла киҫтӗкпе сӑрӑсем тытса хӑйсем те самантлӑха ӳнерҫӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Ачасен шухӑшӗпе вӗрентекене тимлӗ итлесен ялава ӳкерме пӗрре те йывӑр мар. Кун валли пӗтӗм тӗнчепе пурнӑҫа сӑнарлакан ялкӑш сарӑ хӗвел тӗсӗпе пирӗн халӑх ирӗклӗхе талпӑннине кӑтартакан тӗксӗм хӗрлӗ тӗс кирлӗ. Пурнӑҫ йывӑҫҫипе сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑрсем ялавӑн тӗп паллисем шутланаҫҫӗ. Пӗрисем Чӑваш Ен ялавне ӳкернӗ вӑхӑтра теприсем Шупашкар гербӗ ҫинчи кӑвакалсене сӑнарларӗҫ. Кун пек тӗлпулусене вара тата та килме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков.